Muito boa tarde. Queria cumprimentar o Primeiro-Ministro Xanana Gusmão. É sempre para nós uma grande emoção não só vir a Timor-Leste, mas em particular poder encontrar pessoalmente uma personalidade com a dimensão do Primeiro-Ministro Xanana Gusmão, alguém cujo exemplo de luta, de resistência pela liberdade, sempre nos comove e inspira, e é por isso com um prazer redobrado que aqui estou e o posso abraçar, cumprimentar e falar. Esta visita ocorre num momento muito importante, em que o novo governo de Timor-Leste está no início das suas funções e em que estamos a preparar precisamente o novo Programa Estratégico de Cooperação entre 2024 e 2028. Por isso, quero agradecer ao Primeiro-Ministro por ter tido a oportunidade de nos receber, nesta altura que ainda está a instalar o seu governo. Tenho muita honra de ser o primeiro Primeiro-Ministro a visitá-lo desde que iniciou de novo estas funções, e esta visita destina-se, sobretudo, a identificar quais são as prioridades do novo governo de Timor para a cooperação, de forma a que o próximo programa de cooperação 2024-2028 corresponda àquilo que são as prioridades do governo de Timor, já que coincide precisamente com o mandato do governo de Timor. E por isso, nesta visita, é uma visita de amizade, de trabalho, mas também de abertura de portas para que os nossos ministros e os nossos embaixadores possam depois desenvolver o trabalho e desenharmos o novo programa estratégico de cooperação. E, mais uma vez, caro Primeiro-Ministro, quero lhe agradecer muito esta sessão calorosa que nos concedeu, mais uma vez, a sua prova de amizade entre Timor e Portugal. Senhor Primeiro-Ministro, nós é que temos que agradecer. Esta foi uma visita muito especial. Especial porque veio mesmo no início do mandato deste governo. E como ouviram todos, o Primeiro-Ministro, doutor António Costa, falou do plano de cooperação 2024 a 2028. Veio mesmo a entrar naquilo que nós necessitamos. E então, não falamos de nada, nós ainda vamos estudar, vamos fazer mais contactos para um dia assinarmos esse acordo, esse plano, e temos a certeza que a amizade sempre demonstrada pelo povo português e pelo governo português será mais uma vez provada na prática, no apoio a este jovem país que quer ir para frente, quer desenvolver-se, para que o povo sinta que a independência valeu a pena. Obrigadíssimo, meu caríssimo amigo. Um abraço. Ficam aqui ou vão? Hã? Para onde é que vão? Para a presidência. Oh, para a presidência. Presidente, espera um bocado. Muito obrigada, senhor ministro. ita fó prenda. Ida. Maluk sira, delegasaun ita-boot sira akompaña iha vizita husi Primeiru-Ministru Portugal, mais iha Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, iha oras 4 ne'ebé maka simu direta husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, akompaña husi vise-na'in rua. Hanesan ohin ita-boot sira akompaña iha simu vizita husi Primeiru-Ministru Portugal, António Costa nian, ne'ebé maka simu mós husi marsa husi Forsa Defeza Timor-Leste. Hafoin iha vizita, hanesan ita-boot sira haree, tama ba enkontru, depois remata enkontru, Primeiru-Ministru Portugal, Primeiru-Ministru Timor-Leste nian relata katak kontinua hametin kooperasaun bilaterál entre nasaun rua nian. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak tuir ajenda ne'ebé mak STL asesu, depois de remata Primeiru-Ministru Portugal,